ekegusii Global TV. Wakire go shwere bya ndonsia sotegrete na korigiriye chikagichi aboroma bibo so maragoba marita na Jeremiah orina ontiri ni gonda geto koletra mangana beratatu na bona na tikire goteba chi comment chi okankoira tinigo chikoira tinigo chikorwa mabaga yo koreta live kinirende nabo okonyara koba goko topa manganao irinde tunya koba toko ya soma egente kenene ndageto kwana chinga kiechi chinke ndengin tukikoro kwanga ebirengerelyo byo okwengenta understanding suicide chinga kichinyinge akaruto kwana na mangano okwengenta tinganda teneni ogotero kotomana okonyora chinso chinde sande sana akaruto kwana egento gekoro okwengenta World Health Organization igegoteba nga abantange milionia yamo nigo bago kwa kero mwaka korwa so kwengenta ninki gekogera abanta bange kigimo mubaro buno yo bakwengenta kero mwaka gusaba kuira magmabo asibalia kero kendo koligerelia abantu mbale kero kendo batabuga depression yokomika gwenkoro gushe despair go seberu shire moyo na chinga chinyinge na kongu kumanyanga nkigekogera abantu bagwikira gutware birengerelie binga baire obuguma bwa barabwa banyene kolende akaroto koligerelia umuntu oyo bwerure nga ogosona kire kwengenta niga bwate pain yanene kegima eyo kero kenda kuligerelia nga tabwati option yende ara chikunyara kabaga ko irota tika kwengenta igo abantu bange nabara nyare wetanga kurwasha mangana bunaya kero kende lakini ntara ikanga kyo wetanga ebintombire toko twara raro rire social media ga egente getanga ni common misconceptions about suicide abantu bange iko bakwire gente getanga ni ntobwate myth ntobwato mugiro ntobwate nginta abantu bakokageranga na king nga people who talk about suicide want to really do it hotanga onyo muntu kwanire nga kwengentare oibono tago chikwengenta ine myth by the way ekiagara ekenengelinga angekero yomo oyotemire kwengenta chinga kiechi mukose chinde orure kulu isokoligerelia ntwaraga ga social media twararira abande bakolikaga ikanga kero kende omunyaro konde nari ketenga ngoyisanikire nobugumo bogotebia bana bayenga na bakirukwai na kero kende ke gotebekananga na chita kengent ige ntungelinga kenengelinga na ki almost angekero yomo oyo gotema kwengenta nkurware kulu ose warning ikoba ndomba chikushiriri batebenga kero kende nga onde bwensi ngoyo kwanire nga ngucha kwengenta ngoyibono tali kuchikwengenta yaya by the way abantu mbale bakolika nga you will be sorry when I'm gone go sekero kende binto bune statement bune chi omonto tebanga naro romosunde tindo chinchera da soko kurwaro mbibwene retiko ba taken for granted ngomonto kwanire igo nga omonto ga kwanire ngoyo taliko chi kwengenta abanjani egento ya kabere emit nero ro misconception enchira nere to kagera emegiro nero ro to bwate ngomonto ga tebiri nga ta kwengenta endo ya kabere nga onde bwensyo gotema kwengenta ngango ikabe balimu yaya abantu bange ba ngentire abantu koligerelie emetu yabego kolemeremu n'abantu emetu yabere buya igo to boiso goteba ngonde bwensinga okwengenta ngomuntu yo abwatoboko ngubwa bongo osare iniseni bune balimo kero kinde abantu abigo bara upset abantu kero kinde igo bwato kwengerelia gete abantu bare depressed abantu betugutanire kegima korende owetugutano kotokoro kinyamoro extreme distress and emotional pain are not necessary signs of mental illness igo to boiso koligerelia binto bunebi no managote ango muntu yo ngabono ikini gintu ya kawaida misconception ide to gotwara chinga chinyinge rana tango kwana mangana berata to igore understanding suicide ekegusii yo kana ate bachi comment mochirike kuna ibintu cha nyawoka kurukirwanda junior sorry na rori comment yango nyesoma nde bwango iga na egento kende myth yende to bwate ne linga onyo omonto obwerure gweita kende ngeyo gego chikomotanga yaya ene misconception
to ba ko te bangonyo muntu bwerure bwengenta nga muntu igende ngeyura akora umutanga. By the way nga nonye n'abantu bari bare depressed mono kigma sobo mabwabo bachandikire mbabwate birengereri bikongusana na gucia nkwengenta igongo tiga igonga omuntu bunoyo nkona korengereria ari guru ya makweli kero kendo omuntu bana goika origereria nga kibona mangana agendererega omuntu kwanyora nga kero kende obo moya ari gocho kwerusia otigire gosonyorere kagwikirwa bwanko erinda akonywe. By the way abantu abange bari getinga beigure bengente mbatageti gukwa. Most suicidal people do not want the death. They want the pain to stop. Into batageti ngeringo bororo bori babwate bunyara ko abogutiga. Igonga abantu bunaba baisho kunyara ko bakonyoro boshemye boku babwa abantu bunaba obororo bobwabo mboli gochikoba forever. Na ebinto biberengo kwana nkolera nsheme yimana gosoma comment chiao abantu balya people who die by suicide are people who are unwilling to seek help. Nene misconception yende. Ngabantu bali bagokwa ngana abantu batatagete ko riyo obakonyo kurwana onsiaya. Ene misconception ye kiagera obolingoli bwabere bogokorwa mbolingana ki yarokanire nga abantu buna babengentire amatuka mange batemete enusu yabo batemete koriya obakonyi bwa maryogo gete medical help ko bwa mono emiti nyange sita kolengana obolingoli bwakorirwe angesita kunyora batara ikere kerengo yo kwengenta igon ninginchene neki makwa understanding ekero umuntu atwalire birengereriye ebi tobaise kolengera ringo umuntu ebintu binena kwanera abu egente getangani nkeringa onde bwensi okwanera nkwengenta ngo yitali go chikwengenta oino mogiro mobe umuntu gakwanire ine sign atogote bangine red sign yokoro kinga mangana na makongware ari tobaise kuira umuntu okwana nkwengenta umuntu ine bali omuntu yo abantu bare nomo obororombororo asi chinkoro chiabo boganirie kero kende korushi gororo ari twakwanire nga emogiro no abantu bagoteba nga nyo muntu uri kujuita kene ngeyora akora umutanga haya. There is something you can do elindo nyala ko bakugutanga omuntu yo nabego twakwanire ngento kende nga abantu bagoteba nga omuntu uri kwengenta nga muntu yutaganiri gokonyo nga tarekori bokonyi abantu aba bulingoli bwakolibwe ngeringa ogokonyi mbole bakoriya kubwa mono bwa maryogo banyale ko bagokonyeka angemitinyi sitaiga bataraji kwengenta linga nalyo maelyo. Talking about suicide may give someone an idea. Manto bakwira nga kero kende nga kero kuna goterera igoro ya suicide nga manto nga nakiba kwengenda mungo no okwana nga kero kendo kuna ko monte birengereryo elinda chiko korabo yaya ekene ngeringa you don't give a suicidal person morbid ideas by talking about suicide. The opposite is true. Bringing up the subject of suicide and discussing it openly is one of the most helpful things you can do. Na kia ko ratogot encourage manto baito chinga kichi nyinge buna to social media na ekegoli ekiare ke kiama kia kene kiare ke menyete Facebook ke menyete Twitter Instagram social media ekene kiare ke rororo na kiokoro amangana manga okore kanere kiagera abange mbali ko manyanga ningi kere kene ga Facebook ngi kero bolimo kiagera nkoboka mambia nonye tuwa mwanete botuko nonye mangana kore kana buna kore kana nonye chare gita sobugima na mana gosima elibya kabisa na kebicha na nyediti na nyibeka ga bono muntu rwango muntu mbu yakare abantu ko bamenyete obugima bukuru ku obwo bolimo yani we live a lie tokungaina amanto umuntu nere ekiare kinige kuligereringa mangana kitwaro Facebook ga social media bairanga na benshire igo egento ngalingana kiko igatogende gukura na gukwana igoro ya mangana ya asha amatuka mangi elinde tunyare ko ba togo konya na. By the way mbinto ki biragere omanyengo umuntu nabwate birengere yebe byo kwengenta ntaragenda ororo tigankwanire Charles Nyagoka Kirwanda Junior mbiyamano kima kote okwengenta no kuburukani wane chingencho chobogima gine chingencho chobogima kuburukani chirabange lakini still yo teli eliwe yoko omuntu ngabono gwachandikire ngakero kino umuntu ayendengeta bantu balinga bachandiketa bande bakwana bande batali kokwana moro ramande jira beso tega mubwinga chisuti ichi nabochire nabochibise amogushya gatanga mechi maguru mangana ari mechi moko yanya ono
ebinto mbiroro biko gukurira igoro yamanto ekiagara eginengana yabereke guchanda abantu abange sana n'abantu baito ase ensemo yetu ya gushitu arorira abandi bago twekamo kubwamona so weita kero kendo omonto likali gucha rende nandoro ranga tago kuweka nando ubeka na obeka nonya na abana obeka omongino obeka omogakoye obeka abairi obeka amanto ime elinde okora mangana hama kongu tukuruka homicide lakini mono tikankwa ngana ye suicide na kyora korumanye warning signs mangana kyako gukurira igoro y'omonto egente getangani omonto oyo nabora anyoro kona gukwana igoro yo kwengenta ngane nde yonsi omonto akwana igoro yo kwengenta igoro yo gukwa igoro y'omonto kweumisha ngankwe butorane no nebigoti no nokogoro ebinte ebi goso omonto akotebanga ngibwete ngambu yante iboretwe by the way omonto no mana gotebanga onyengo ja okorora naende mbiyaliro lina ndenkwe aina mangana ataliko iru une chechego mangana itali cheche warning signs to bwene to komanyango omonto gacha kire gotebanga no nyente ibole tu omonto chake kwerusana ni gwetu gutana okwana mangana igoro yamakweli to baisa kwera for granted yekiagera enze twekire ni gerembe na enze ye ntoliko anything for granted ingento ya kabere she warning signs ingike go kurera nga omonto oyo obeire nebirengererie ibe omonto oyo nkonyororo omonto kuna kolia anyora access gochia secibunduki omonto oyo taigweti bobe lakini okonyoranga nechintetera kona kolia omonto oneme yako na kolia gose ebinto byoko umisa abande ebinto bune by the way omonto buno oyo omorende sana tororo omonto buno oyo chieto kogoregesire omonto gotiri nomoro omana goiranga raisi go omonto oyo yankole mago chigose nechingago chigwati those are warning signs oika onyale koba goko manyanga ninge kengerete sobo gumabwa abantu ni kwarorero omonto akona goteba kona gwaka chibichanga n'echibunduki abwata tigakwira bose igonga bono omonto yo ngale fan y'echibunduki ngona kubika chibiche igo warning signs y'abantu babwana tukoligereria na egento kende a preoccupation with death encherenero konyoro omonto chinga kichinyinga kona okwanere igoro yamakweli yani okonyora omonto orenge kawaida bujego moko na okwana nere omonto yo all of a sudden ogende go focus igoro yamakweli omonto yo na gukwana igoro yo gukwa omonto na gukwana igoro y'ichisegi violence kero kino omonto buna tukoli social media omonto orike poem orike story igoro yamakweli elinde twatiga igonga ene kawaida omonto orikiriga yaya we need into bwene to konya abantu baitu ekiagere you warning signs nero ne bwene to gotukurera kunangora gokwara iganka getinga no Facebook wabu kwaro le comment gete munda akori ichibundu kiona kobeke meyo ona go post injira getinga ne salvia waka haya abantu buna abu warning signs na kero kende no chechinga kichana jangerere ngomnyo kande guchi asembeo omonto nde okwana nga agotebanga taru chio go semeria sama tukago no hope for the future kwanyoro omonto agotebanga tabwa tio go semeria kwa matukago choligeria mangana mokongere omonto yotebirenga tindo chigo semeria egero koigwa omonto kwerusi moyo oyo muntu kirwana gete ngwa kwanero wetu kutana no kominga kuobo gimobo ekero konyoro omonto okero kinda asiri yogo semeria omonto oyo okorora ngo bwatira ni bwenchira tiyo agona gotanga nchira tiyo go chigo sok kurwase egenteke omana gotebanga kero kinde takonyora ni better chance mangana tago chigo chincha aina mangano bwente kuligiri monekere omonte tugutanire enchira muneye ekiagera nigere lingana lyo ogukumi sana bikatonyara ko batogo konyana tikankwana mangana abere igankole na ande konyorore omonto bwechaete self loathing omonto obwata self hatred omonto buno oyo omwanchani ekero konyoro omonto akwigungere taishaini kinde omonto yabwata guilty omonto yabwata obusokurioka omonto yagechete eangetera week yani akwigungere no mozigo ere neguruba sabantu bande kero kendo mana gotebanga nkagete kero omonto gwarago kekero nteyo everybody will better off without me echi warning signs weikororenga omonto buno oyo kerakwani amangana bunayo ina amangana makongo nakobwa mono konyorora abantu bandi bakonyora bakobeka ebintu byabo nga getting affairs in order yani omonto mana kurworo otebanga ense yasalikire intagete koroshi will
wiri nengi ya koroshi lakini konyoro umuntu bono onyarire nonyene nebinto byeri guri agorete tote nga omweka no onyore nga omuntu yo nagorete gose ne TV chi computer nebinto bunebi onyore nga ochakire ko bibwata wansire konya gose ata westari konya koena na bose otari wakana oko abose igo ebinto byeri gori kegima omana korua roro chaka gorosi arrangement na family members echi warning signs chitabwera tikuirwa for granted na kwanyoro omuntu kero kene na ndo gwaku kwa and usually enchire omuntu konyata na reti kwanyoro ko gwaku kwa kwanyora nga kero kende abageni unexpected visits kwanyoro mageni otachi gete okoro kerega gotenge nacho kwakero kwa eri oso mondo yo chaka gwaka chisi miata na gwaka guchia saba iri guchia saba sani guchia si amate yaya okona ko batabinga bono tigara buya enchire ndinga kero kindinga mbakorora nainde ine ngane kurukunga warning sign yo wena ta kurigereria neringana lyo mayalyo ekinto ngeroro konyoro omuntu bwe onko iri kurwa sabantu bande withdraw from others kwanyoro omuntu bwe onko iri kurwa sabana abantu abalenge kiombe osokire balenge kanisa ama osokire mwalenge dabasani omuntu osokire bwe urusana ni tatage ake nabantu banda bonsiyange igatagete kobera bweka bono kwanyoro these are warning signs kibwena to kogote byanga obugima bwonjori bya somuntu oyo na omuntu we korigereria nga ki lifestyle ya beire by the way umuntu nabagotwara kero kende chimbwa chogo salio moberoe embwe ya moko nyora ekoroka na so muntu oyo no muntu oyo otale kunyumaru ochaka koyanywa gosiko ini crise komenta koyanyu mononyo kanyure make kwanyoro muntu oyo ebintu byogotindia drug use kwanyora kero kende no kogendiga ali umuntu oyo chakire kwendire kresiri toko mwege na njira konyora no muntu kero kende omuntu omuntu bwerende tebuya kwanyoro ansiri gutwara ni safe sex kero kinde ebintu bire chiriski nchirentebe ochaka kwera chiriski gete chikoro kwanga death wish yani agoteba nga tachale tikende gyonshikira mabere na kobwa mono nabo na ndura nyoro umuntu yo at the extreme onyore ngumuntu yo okanyikire bose igabantu batamanyitinga ngikiaba omuntu yo mana abantu basensinga omuntu yo gakira no magoka gatwareta yo bwati nga nyuma yo gochando yo komigwa no bugima mono omuntu yo nga kero kindi oranyoro na chirekerengereryo yo kurusho moya bono tinga ngonda araro nga ki mwante biriga online. Asante sana Caroline Barongo John ngagote banga no gende kuligire limbi jamono ezio mururi mapesa mbijamono ndari James mono mutande bechi comment china abu na mongote watching that's good mbijamono kegima kuruchinja mocha 001 Joshua Nchogu mbijamono kegima by the way ndojo toligeme mo yao chinsemecho no ndaiga Jairos ole atandi mbijamono kegima Dennis Bundi you are watching join us kangina mbijamono kigima batu yang tingo basoma mwenzi Esmond omweno Nyatori Henry mbijamono kima mokwazi George mongina dadivi mziki oyo mtonchera J mbijamono asoko bamona intwe litukolia lero igonale okwanira mangana yabera tatu igoro yo ku understanding suicide prevention kiagera na liamanto baito toramanye mokororo monto ngo chakire ko twale bintu bunebyo elindo monto kwa ombyanga ngebide bintu bya kawaida watanga anda wesio monto beire gakona kwana ngo yingo chiale kwengenta ngo monto yuta ko batengenta yo ne bintu bi ine bintu bikoro kwanga chimith nemegiro tu abantu babwate gonga ngala kuvunda ale na ubani oyole gocha kwengeta na bakwengeta ya we need to see these signs and into konya abantu baito kemo miles kuruchinza mapia be route Lebanon as marulia agote banga nere no ramona into tingo manyase morigetie mbiyamono kegmasi okoba amona into ase chinsemech bono ndikira ngoga bwe birengere bino mbiribi shiringanere twa kwanire gocha asante sana ngaide na asomire chimesmes cheno mwensi bono ngakiura abeko gutanga umuntu jara dingo somande message yao migiro okeri
ngosoma de message ya obwango ya ngakiora korokonye omuntu obwate birengereria eri byo kwengenta science yitwa kwanire kuruwore kerora chiroro omwanchani onye n'omuntu chari tiki monye kene kogotebanga you care about somebody lirorio nabo kuminga nebe ngane ngiya gukira to kwana kinde ikinabo gendo ke gogochana ero kende kweboringa what if engo chukwana nkwane bobe what if ngo kwana omuntu yagechiwe asichinga kibunechi abanjani chinga kichinyinge ekinengindo yakawaida it is natural korengererigo na kero kende kobani comfortable kose koiroka kose kobwago kwanera mangana buna korende wekatotebenga onde bwenji okwanera igoro yo kwengenta gosoro kirie bimanyererie bitwa kwanire kurugoro igabwenete gokonywa immediately the sooner the better to waisa gotebanga ebono yo komorigirinde batukabera tato omonto yo abwenete gokonyu immediately chingonge gichia maiko ntobwate enamba tokorangeria erinde omonto yo konyu kero kende chinsemo chitu chia Kenya na ndo cia simo gotoka nabo kero kende nambe gira bete tokoro yo gokonya umwe ali muone kurwari sune high school my former deputy principal almost Antonia Turo mbiyamono kegima mwalimu mbero mu akolete nemia tima itu senoro o tamba bado abune principal asante sana jara edimigira gotebanga ogotoikira Kegusikia o ya kongire yo minto Jared gotaikirania kebogimo buya na kyo ekeinie kenene asabanta abantu baito abange na bogoteba Jeni kwambuka mbuya mono Mary bitutu atija chochi mbuya mono Dennis Monda Jeni Nyakundi asante sana nitakuwa nawe hivi karibuni by the way mono akero kwaro ro mondo bwate ebimanyire itu akwanire kurugoro onye tonkere timapema nabo ngo nyala onde video eri ndo nyiri gwendi gochimage ni ndo tegerere gocha ekero kwaro ro mondo okwanire goro chisaini jitu akwanire chikoro kana so mondo tiga koigino elindo tebenga mondo ninche makonyankyo de suna te peta buno ko makonya na kero kine na bogo sinyunga na kinda chiko chaka go kwana no mondo yekiagero mondo ara ni reachable by the way chinjira ne chinyinge ora chaka go kwana no mondo na bura go chaka go tebyo mondo ngana bere konsandi igoro yao lately inga kia mangana agenderete onyor yani to beso como open ended questions tali chirio ko bolinga ya mweri baga ryo kweresa libo ryo komobori gosenchero gokwana nere mweri baga elinde ryo kweresa asoko na kweresa no nyale ko bago kopanyanga na ki ale gero gende na boko bolinga amatuka buhangoiga na arori denchiro ko na kweru sana ne gosenchero ototugutete enchiro ko na kwebisa kuru asabantu na bere konsandi ingi keroro go se differences kwaro rira so ko mabwao go se kero kende na bo okotebanga nana gokora matukaya na taka ko check indole ngambu yogenderete omonta na boko nyoro kuigoro ko tebingo manyiti na bere nko igubobe elinde bono riro moboringa omanyiti indi wacha agete kwegwenjira buneye ingi gya korekanete elinde kigakokora ochake kwegwenjira buneye njira kinda hagokonye nje buna bene njira ki nga ingo soere elinde ngokonye gosinjira ki nda konye kwana korengereria gotwara obakonye gete yibono nego konye elinde onyare ko bakoko motebya nga asabangana ayo kwanire toliaye bwika I'm here for you igonde ga singinjo yawo tindi kogotiga buno musani na kero kinde nabura motebingi nabura abete to egena nga mangana ngo gotebina kiare mo akiri matukare motu no chokoro ranga na yeginjo by the way egento kyomari kabisa na ende kenene ndage de gokwanera ekiagara abanta bange tuachire gokonya abantaba bagatagete kwengenta tuiranga ngo bakonya bale ngo bakonya ture twanyoranga tuagerire in fact tuaba pushiri monogo chikwengenta bono ekero gukwana no mondo ina tips chomali nataka kurwirinde ndwa sembeo
ndo chenga na daika saba chiwe kanenu suninga ni ilie asile diongira no roeta yeka layas mabiria mbijamono vale zuza nyapara mbijamono obadia kurujusa mojo kala masiri mbijamono judi je thomas keoman nyambane manase buga yako mbijamono togendere rango jeni yakundi takuja kwako ekero kwana no mundo tagete kwengenda. By the way, number 1, be yourself. Kabayo monyene mantombale batagete kwebe kababe muntu gitekero bago hade baisho muntu de digo muntu yokwe okobo manyigo sokoremya amanyenga no mujareti na ande mu manyinga taligere bweka she or he is not alone igo chinga kinyinge amangana naro kulianga want to speak the right words chinga kijara not important ya se chinga kichi ekiagera onye kore concerned irorio enchire yugiria origo soka enchira mangana ago soka ni gara horoki igo be yourself ekero ko otebyo monto into yakabere nare kire the most important thing listen otegerere karwiri banga omonto tagete kwengenta au morobo bebuaye abu more buonspi neba na sobororo gwa kachingu dia meso gwa Kenya si tiga como tenga tiga okare kabo motegereri omuya ayetegerera omweri baga erinde akore kya okora akwane kabisa no mata tali mangana ki amangana okwana tuitaberaneti naro tuyancheti the fact is ngelingana ki ogokwana nekera gochaga okwana is a positive sign neki ora kereria kia igo the most important thing be yourself into yakabere listen bantabange go to okwana mono sana na umusubati omona atero gotera nganje tali agotera nifundishe kunyamaza ninje ngo chezo kero kende ngonyora liba lakini ekero ogochiko konyo umuntu tegerera into kia gatatu be sympathetic abanta bange gotoko yana tuanza kumubuli nga tuli umuliri ngakibona wachaka korengererie ngwanze kwengenda be sympathetic kabena ni judgmental umuntu minto kanyeka okabu umuntu muororo itabirana kabu umuntu wanjira abantu bande yani accepting omayeteke usugito ngeremere namangana ara kindi kante benga kabu umuntu wa accept or accepting kero kende ekero korora omuiri oyo musani oyo ogokwana is doing the right thing ekiagera omuntu obwate birengererie ibego komwari bagakwane ogokwana okogokwororo bienkoro n'oburoro buringo soka buri igomo no ayekero ogokwana n'omuntu otoba isoko mona kireki nango tukari omuriri okona ngakyura ase kwengenta kero ke n'omuntu osigira ase kenyoro ayekero komokonya gintu gya etanga nitwate ya be yourself gya kabere listen gintu gya gatatu twatebere be sympathetic kamona anje tigante benga naende gintu gya kane karuwa kwasemeria over up reassure omuntu oyo matebingana ki ngobo konyimbura available meta bantu mbale kero kende amangana ago chiako nga ekero akororanga anyway nonye gwacha kontegera nkiura chonkoje gokonya nkoyo omuntu oyo mooko semeria motebinge yo gokonya nkura available na ebirengererie byobwate nebya ebire temporary mbiri permanent igunga ka omuntu oyo liba kamanyenga asoboguma bwaye no bwingi nchasole idotebanga umongo semeria gintu kia gatano omuntu oyo kakwana tikagumusiri take the person seriously onyo omuntu ogotebanga in the depressed yani asinegere I can't go on omuntu oyo tikakona kumubuli amaswali amanga mubuli ngana ki no bwate birengera libyo kwengenta osorengeretie birengera libe byo kweumiza igonga ekero komotebi gatari ideas yo kumubegera asomotu kolindi igoko moro kianga nore concerned igoko moro kinga no muirete ko ba serious asa mangana kwana na ndonye kire buya mubulinga nanje kusange birengera libyaye naye inego konye kolinde kero kwana no muntu oyo okero kwana nere
Kaudensia Morash, you are listening and following good topic for sure. Asante sana Winnie Kwamboko, mwanafunzi wa Rembo ya Mono Keima, wangwa Alfred, koko tegerera na koko ligeria seni walusi wangengo jojo ni ambao nango tebingo kwa ando mwak, but ninko rangelingo ranko mwak. Bono to kwana na igoro yo konya tuwa kwani igoro understanding you suicide, omonto wate birenge byo kwengenta, tuwa kwane warning signs, tuwa kwane iraya uranyale ko bakoko kore lindo mokonye, nense moyo moyo dinale ukwana ne ringa ebinto mbiro tabwana yatiko kora ekero kuna ukwana no muntu. Never ande tikanganda ra inyo na bwate karamu atangana alika na alika body aneganga never argue with a suicidal person. Tikangona kotebanga no bate binte bingo komenyera ochage ngomanyite kokwengenta ko misore family yao ngaligereria look on the bright side inko igunda bantu mo kwana mangana ya mange sana, lakini avoid such words kiagera akoro karanga nayo kwamerania no muntu kwengenta omuntu otayaru rusi yobima bintu buni ebimbiri ko chikomokonya avoid kona kwagi no muntu buno yinto yakabere abantu abange ba wakti kuna bale shocked bamana go valete lecture bachaka kumosomi bono value yobo kumobo bamana go tebingo manyi to kwengenta negende kebe. That is not the lesson you muntu yatagete he knows again data gete ne bitu kwanere kururu to baisa ko acting abono nga ngekwego sire kigima ngumuntu bono chakire okore kintu kyako gosire utana ko ibwense umuntu ibono ramo hati mono gene agendere gokorabo nabo igo egintu umuntu atagete kumanya ataransa kukwana naye amangana yako kotebia nunyare kunyarinda nunyagache usu akogotebiga nando chikunyaro raso yunde gakorega in fact yare ngente mutora agora gukura igonga promise confidentiality abanta bange igo bagotebanga mangana yatindi gochikoya kwana so ndepi bamana gotebanga ashinge nje naye weka natebirie na hande bono nindigache linganeri kwa muriere ira paka bono umuntu omanyangana ki amangana ayigare obobisi kabisa bono aina mangana tobwene tikokora egento gwento korangelinga ankagotianiwa kolie kiapo kama ngana yago ikanya bise ekiagera a life is at stake and you may need to speak to a mental health professional in order to keep the suicidal person safe. To kungaino umuntu gatini ko chikokwana elinde achiko nyanga gwakwarire umuntu yagende engente na bakokani kabisa manyenga mangana ye no bobisiale lakini anka kege magotianigwa kolie kiapo kwa akiwo mera ngakero kindu tianigu kabisa ngamangana ya linya bise secret no avoid ebintu bune byekiagera nabo gocha konyora omunyagitari abo usomusanyo o professional amate abinga ya mangana narantu ganyo bokonyu wao elinde omuntu yache ko bakonya ekiagera oiseko tebanga oiseko tiana ngani njiko bisa mangana ekene kia mangana ngelinga you may have to break your word ekiagera goikochiko tebia omonto okomokonyi kiera etobwatio bokonyo wa manasa yako mbia mono keima Samuel nye asante sana dali umwenga mbia mono keima na boigo nganinde nare goteba ninga offer ways to fix their problems don't offer ways to fix their problems chinga kichindo manyite kweto kweroka ke banyisana kere ngento nintu to manyite into abanyagitari tuwe baka mpaka malietande igaiga kero omonyagitari nabwatense makurwari igo to baiso kweroka ngana ke manyuka le gukura kere ngento to baiso komote abingango kwane chinjira chugo cyo fix uburoro bwa bwata sobugima kero kendo te ngento kyala ko gero bwengente ne chiribwe miema ongo ko linde miebe yinko nga elindo bya don't offer such ways lindo fix your problem ya go se kero kendo ru advice go so ba korenga kero kendo muntu ya se gote banga mbuyari nge go justify nga ebirengere ya bwata byo kwengenta bya renge. It is not about how bad the problem is, but how badly it's hurting your friend or a loved one. Igo to baisa go chaka ko mwachinjira ingana liyo mwali kabisa ndirianga don't blame yourself. Kiagera ko ikomanya na ayebu na mwanya bantu
you can't fix someone in depression ama ntimsi mbale depressed italia yo gocho kokuru muchano bwa kirumuntu iko to bese guchaka kwe play mungonye mbaga igankwali go twara birengere liko suki kero kindo mogo okubulire omana gote banga bono lilonyo inche ngwe play don't blame yourself aina mangana yenginjo kingime kero to koligereria igoro ya suicide prevention bono na baralira ba mintoga mogo somera mangana ya yo bolingoria no bonyagitari ndagete gotigerego ntebenga na woto gocha kwagerea chinga kichinde na akere crisis kiabere respond quickly in this crisis kiagera ebintu ne binge biranyare ko babigo kolekana asoko miyamino koramuki igo ebintu itu kwarire byengencho nangagerete ngabya konyiro yomo nyembira gokonya sangana ba mintu erinde tunyara ko batokumanya nganchira kieki togochiko konye society kiagera ekiare tuikire ne ya social media iga mangana mayanko bekwara mangana mabenko bekware na tuikire ngakitutamanya ndiriri tokoira ndiriri togotika bona mantu kende kyonzike gocha igotokomera kende kyonzike gocha igotogotakuna na abange bayirire nga this is how life is yaya obogima bobuate chinse moibere omonto mare gotebanga igobonge ebe shiringi totebe shiringi nga gogo toskurwa na ba chikingi chigocha kurwa na ba konyora nga kero kinde esemendo mutuko gocha igo goikomanya obogima obona obori igo na goikatunya ko batoko konya na ekero chinga kichire abanjani ba minto nkororanga nkoragenda muri kanisa Kenya yaitego tebekana nge percentage chiana ne kigma ni eyaba Kristo igono gotebanga abantu nyo boibiboro obonke igaba aba Kristo baro igona abaibye kera na ubarabanke onye kero kendo bokurumi bono igaba Kristo na abakurumi kera na ubarabanke ono igindonde getego tebaneke asi kitabu Ezekiel kitabu Ezekiel igo kego tebanga na ki oisokorora oise kororo bobebo gochira omonto tomotebia omonto yo onyo okwanga tuganchake biyanga ochake irese ke 34 na 34 nga oise korora obobebo gochira omonto yo tomokurera karashire na hasira asenginja takureretwe tabwate bomanyobu lakini na yo kobalerua manyinga kiagara you had that knowledge tikwamwa na ande yamana gosuka ujinse yate bangana ki omuntu yo ororo bobebo gocha wakege tulio akerio yote benga bamura abantu bangere kwengenta obobe bwachagere gocha abamura bansire guita abanyaroka bangere komenya chinjira chitabwenereti beyond their means oiso gokurera abantu in any way akaro kwaro lobobe omuntu yamana gochaya ngankie kibono omuntu yagoteba omuntu yachakwe enasire abale ruobobe asamanyinga na abale ruera bweke kiara ngwa kure tokerushwe bobe igotorega igonare kurwe changa moto ngakonyora kabaga kurera abantu ba minto asali yokororanga tabwenerati asamangana ali yokororanga agokoreka na sheke nyorobobe tigakona kororo omuntu ka korobo watanga ontiringo chakomotabi yako igubobe komana ngontenga yuluku udie kereke ene nkoroka na bobe ndebinga ya rere njira bwesogete eyero yabeire bobe nganje te basande bake kera bagonte biekene itebyo yomine kene naboge kubikiruru lakini naboge ko makonya at that time ekirago ubururu bucha kwera na bago kwira ni date bengo docho minto na konyete by the way mangana na yenginjo tigantigirabo ndochinga ideka kiana bwaten komnyoka ali ase radio kolene mbiyamana ase okobamana inchinga kechi elinde to nyara ko ba togo susini wege pindikiana yekire place list mambu yamano kan makulete kero bondi yeki mbiyamano kingma na shamange wangu Alfred ni gotegreta na koligere wate ba sana timetinga ninchimba some mwenzi tigandigere through sesimiane kiara nere buanga ke ndolenga okemwa miles mbiyamano kema pira Mackenzie tulikuwa pamoja nawe kule SM za Homa Bay kwa mashambulio asante sana Martha Mura Charles Nyakundi na gosoma mzalendo bahati ya mizi pliot linezi otieno kurucha mochi ya Dallas Fort Worth asante sana Robert Yosoro ngwaru Katari nganyole varino mole kambi yamano kimanya tosha dao Robert Ombuyo mae mbiyamano kigimanaye Charles Nyakundi na soma message ya Steve Karanda Elizabeth kuru mwanafunzi mpito
chinsa mochiri cha sunika imaya sogotoka santi sene mere momanyi bijamono ke ma Immaculate Emmanuel Kebaya bijamono ke ma omo ikora Jafet Mogoi kurinse mochia Botswana bijamono ke me vani sendora nae ota ngo marali na komisi ya sade sana biuri mogowa magomba so kumusiria ngina mokega ali chinsa mochia Kenya tuota pena mga maita sandi sana na soko totegerera weka chinga kichide tika ngo ligilio gatero ko gote banga nifundishe kunyamaza linde tonyale ko atoko manyanga ekero monto monene karo mwana umwana let's also accepting atotika bana baba tindi expert kyo kingia bana topic tindi ko takana kwa na mone kyara family nchwata mangana mange na kyokora chinga kichinge tindi ko kwa na mangana yi family kyara oneta yole ke manyegoro nge school tabwate graduation to go chako ko bio mondate bengo ne family expert ya kwa maoni ya kire family is very different na nyasai ga to tongete kero monto chinchera bono kire bebi ya jete kero monda go bievu in a very different way kwa mkomingo monto ne ngiti monto omwanya bantu igo kero mondale ko bwale lakini egentongere kurunga child abuse kwanyora abana enjira bamenye enjira abana bagwa kujitege gochia enjira abana bakwirwa enenjira yokondo ke enjira bunejo nabego contribute gochia so mwana kolengera linga igonkwe rusi obono kiara mbanda giti na egento kia kabere ngonyorore nga egentongere kia babugango iga gichande tu mwana webirengererio osino mwana bakogende school komo omwana agakwa osenkende kia ko akarora egento tode nga traumatic event yabe egento giko morete trauma asibirengereri bia ege kumuchana kabisa egenti na bokira gero mwana ya anakwego salio kalio katu depression yonyo nga tigangeru sio tingo nyara ko komenya egento kia gatatu egentongere giko kunga support network onye abantu mbayo bagosira umwana oyo nakomo kinyenchire bwenerete asa abakona ko ba advised in such a way baranyare ko bagokina buya making kebe a risk factor ase abana aba bakituko teenagers aso go chikwengenda ingento ki mono buna mono chinse chitoko toka ga igan ko ikore ngomonto atikite bundoki yabu elindo umwana kanyora igonga availability ye bunduki gosente byo kwengenta gochia sabana mono bigotoka bwanko ne inero ne factinde na ngana yo moyali ngo kwana namtika hotero kuliko eki yako nyatu akoli ne liboli kwa bolia ntige rine tokole ne linga ngonyoro linga hostile social or school environment abana baita sitoko soma chinga kichinde are very hostile abana ba mbabu atimorembe mbabu atimogoko ekero kuligirirya mangana ngokolekana igokonyora nga kuruga abana bamwe bakomasekerera nga kibono weso kaiga na kyokorosie tuki na kyokorokana kwanyora nga umwana wa very depressed kero kindi kwa abuna abana baito kaiga chingonge gitomenyete chiama iko by the way is very important yotogerere nga abana baitu kero kinde bagoje school batenga nkieke bono gokwana munu kyo ikinenge songo umwana okumyo ba depressed yo mana gotabunga ndoli gokuyiwa kyara ndo bwate accent abana baitu bachandeka na inde bagochanka na intunto ko baire ntoko twara chinga kina botwa bategerera goso umwana wochuko report na kwa matogonyera kurwa otogonyerwe kanisa otogonyerwe school otogonyeru kirasi umwana oyo bono twara environment is very hostile umwana oyo konyoranga ebirenge ebya byonjokire no ngentari gochokogote itagonyara kogote byekiagera tomaetiri bage iyo tora create that environment social media ga nkira abana bakoroka na kero kide umwana ujubwa soke njeregete baboli bane ndori kwenyara kwanyora abana bakomosekerera gusinkira bakoba mwana kuboli kunga ngakinu monkora agera tukira lituko tore McDonald kira lituko tata kongolere abana baba distress igonkelinga no environment itore omuntu kwanyora agotebanga nchina ajetega iga nagorire bench nagorire gari gete iga jidojinjire na rabaga nchitu mwana agotebanga nagorire uga obokora bagenda gusera se bakwebija babika bono erukurigiriryo iranga ekineke ene kiare ngabo na bana baitu mbaraki na inawe baramanyenga igintu giko posteria na bokera abo boli mu gusomana igo batwara hostile social environment nero yabakesho na ekero umwana ari exposed gochia se abana bande okonyora nga tini suicide yakona kuligereria chimuvi bakorora barora nga abana bakena kibakwengenta nebinte bingi birane control nebina bigo changia igo ayana mangana manene uno mdate bire isa huge topic inta korenjo bweka na
nakio nakigekogera amang'ana buna ya ebide ritogende kuja kwana asa Jared Migiro agotebanga asante sana ngaitinga ogotekerania kibogima okay nanyore point ya asante sana timaitinga comment nire na tigire gaiga zaro kimukaya mbijomono ke Wesley Onyego desinyariako kurujinsa mo chia Singapore gote mbijomono ke ma nyariki Danish nera gote bango moralia na inchira bongo bwate tega mbijomono ke gima togendere go shushini wa ashe umurobilio bwa lituko lia rero asante sana bono rende moko nganjira elinde mbwato gotera golitu abwate nifundishe kunyamaza ekwa ya mata mwaipaja elinde tunyare ko ba tugukoro muno bilio sade sana gende kulika comment cheno chinga chamro go bankwera na sembe oni nyare ko ba ngoji soma ndo jena lire jiteka isano chiamande simbango minyokiere kurembeo lakini ngote banga nuna abantu bengenjo na nagokire ko ba amona inu lakini kimura si libagalio gosemia kura si libagalio gosemia